Cicing to. Sing ngerti, cicing aja ci ngomong. Lu makelan ci né. Maksud cang dia ci pesu ngebles. Emangné pesu makelan aja lagi. Orang ban ci beler kapa-kapa. Serang dong, Pak Haji. Rasakan. Ayo. Kita langsung kan pencet maju. Adi sing? Yén maju jalan ya betul. Ci macam-macam cuma aja cang. Klik cang aspal ci nah. Apa ini aja? Juru arah. Juru arah repot ya. Kayak pengaloh dong. Adi bilang. Kamu sep arah, kamu jangan. Kamu kena sep arah. Jangan goyang. Jangan goyang. Yang namanya saudara kandung dan sama-sama dilahirkan sebagai seorang manusia. Penting niki. Patuh cara nyaman dia sokir né kéweh ngajak ngomong. Yén tiang mengerti ke ngomong, ia sing karuan. Makanya yang né nemeng ben kéweh. Nak jelema. Engkel, engkel, engkel. Engkel, engkel. Hah? Sing, sing man nyelék timbal sing demen ci. Sing ngomong semeton, semeton. Cuma bahasa ci jelék ci cang. Sing orang nyelék, sing. Apa ci ngomong ci? Sing cang orang ci sing ngerti ngajak ngomong kan. Wah, kalian banyak ci ngomong cang nih. Bener ci kan sing ngerti ngajak ngomong kadang. Nyén. Cicing to. Sing ngerti, cicing aja ci ngomong. Lu makelan ci né. Ci ngomong, mujang cicing aja ci ngomong. Ada ci ada. Eh, cang sing ada, sing ngomong ya cicing, ci bener mah ci ngomong né. Cang ngomong ya cicing, sing ngerti jak ngomong. Ke kijau. Ci sing ngerti jak ngomong. Nyén. Ci. Eh, ngomong apa sing ngerti? Ih. Ci ngerti lén duné ci pesu, ci undé ci pesu. Ngerti ci ke iban ci? Karena cang pesu. Léklék pesu ngebles. Aduh, sing léklék pesu. Pesu biasa. Adat. Maksud cang dia ci pesu ngebles. Emangné pesu makelan aja lagi. Cang boleh ci. Ci sing ngerti apa cang? Mula sing ngerti. Yan pedihan besesai. Oke. Yan sing pedih pas beler. Nyurang ci beler. Ing cang. Eh, tahu nah, orang ban ci beler kapa-kapa. Serang dong, Pak Haji. Rasakan. Ya apa, cang Pak Haji. Cara gua ngadaan ibu. Benar. Daripada sebelah adan. Jadi kenyat ke Cina. Apa ke mah curi jumah sini? Siapa mah, Ci? Nasi. Cang nasi, masa aspal, mah. Ci biar jadi. Ci sing ngerti. Ci sing ngerti jelema. Tadi ya. Yang belum ci wajib bawa orang ci wajib ngerti cuma ni umpak umah ci léklék ci baru ci kau. Enggak. Tadi baru ci kau. Iya, jenang ci. Enggak. Weh, cang tuni apa dini? Tuni ci dini cuma dia marong nah. Hing. Ada. Engké ngene, engké. Yo, yo, engké. Bang, ngerti punya dia, yo, aja ngerti. Mana kok ada? Nah, sing. Ngerti apa sing? Sing. Yo, yo, sing. Ngerti. Ini sing ngerti tengil lah, ngono. Bang, ya kudang mana kita sih. Nih. Iya, iya. Iya, iya, iya. Iya. Oh, nang. Oh, nyemak pak. Cepaku gigi geles, bermisi ngorto. Gigi na ompong na jenik meluk edo. Ini ada. Weh, ompong ada aja ngawak, Ci. Kok bagus tuh, Ci, sing ngerti, Ci. Ompong orang, Ci, ada nih. Bi orang Cina sing mesti gigi itu badannya ompong, bojok. Bojok apa orang sing mesti? Cik nih. Lok, Ci. Iya, Ci. Celuluk, Ci. Ngerti yang ibu bedik, nih. Ci, udah marah deh kau. Iya. Ci, lu mau sing ngerti keliling. Keliling jauh. Biasa. Iya. Cek, pekan malu di mana buka pekan berikut, eh. Apa hubungan jajan nian? Hah? Eh, ben mani pekan buka, dia jani mengecek ke mau. Cek malu, nu pekan apa sing? Yang pekan bapasi nu dini. Setawang. Pekan maju dini beringket, Yan. Kita maju. Ayo. Kita langsung kan beringket maju. Tadi sing. Yang maju jalan ya, betul. Nah, mana kau sing ngomong. Oh, sing kira dekat di sini Bandung. Sing. Untuk cin sekolah gratis. Laptop, man, pelajaran pada di lemong dia. Sing, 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 man. Apa orangnya? Sing, man, laptop saja. Eh, dia si sombong dari lemong, nah. Apa? Eh, jauh ling Gianyar kali ci nyén nih. Nah. Barometer Bali itu Gianyar. Nah. Tentang kesenian, tentang kesenian, cang Gianyar. Nah. Nuk ci Badung. Apa? Nuk ci Badung. Lo aspal, lo mau aspal jalan ci. Ini mau aspal. Iya. galak kéné. Macan jedulé ci bedong luas balik. Ci nawang, ada ospek dah, lé. Apa? Seospek ada. Seospek. Ngelah, ci kalau kan saya kena uji orang. Hot mic ada, ada. Hot mic pada ci, ci ngakuin juga sing ngelah, gitu. Iya. Hah? Ngomong ci sing ngerti ci macam-macam. Betawang, Yang. Nah, engké ci kena galak. Amah mata-mata di Bali. Aja, kita melengah. Beda gedé apa, Pak? Ini apa ini? Gitu. Kita melengah. Ada jalo baginan gitu. Dik mah kayak gitu kan. Oh, kena. Sangat dua kan. Apa imahnya? Juara. Juara repot ya, juara milah ci koden, ci perintah hau. Sekali pengalah dong. Tadi bilang. Apa sat arah? Apa jangan? Apa kata sat arah? Oh, siapa kowe bang dong? Apa? Bangsat. Ci, pegawai dinas, maksudnya. Dinas apa? Dinas kleng, ci. Mau ngerti, lajin, Bu. Engké. Ci, wah, ci lagu main ini. Bener, Cak. Lajin, Bu. Nyamu di Tabanan rauh. Ci, tuh. Ini semeton-semeton Tabanan di Peninjoan kan, ci. Inget, ci ngigal, tau. Mana mik bangkau-bangkau, tau. Suara gitu. Di Tabanan nih, nih langsé. Ngigal. Muntah, yo. Ah, cupli. Bisa, bisa dong, bisa dong. Peninjoan. Oke, oke, beda. Mati, mati ya. Bisa ngigal dah. Tabanan. Udah lah, udah. Bisa ngigal. Ya mancing kan ya. Panggiang orang ya pangenah ya lu. Bungut ya. Belah dah jelek belah. Ci sing ngerti. Bener ada Peninjoan. Bener. Makanya ci pelajaran bapak nawang etika. Enggak. Yang belum gumi ci di Badung Luang pelajaran bapak nawang etika. Di mana? Mana nih? Rumah etika. Etika sopan santun. Sebuah bangan nasi kotak man wadah sangolé. Itu wadah ada aja sangol bang. Ternyata mah kepetnya wah. Nasi man misi menas gula, misi mie, malah ada siap sisik. Sambal ni yubak misi uyah. Yang pula bencana kata yang uyah nasi buah. Mau pikir ini kakak tuh. Aduh. Ternyata ulian besugih ku mikir. Kotak. Padahal nasiné sing cocok aja kotak. Cuman, wéh, sanggul, misi sanggul. Kenapa nasi tota-tota aja? Oh, tuh lo sopan, Mbak, Mas, Cacan. Ini, maksudnya? Lo sopan, Mbak. Sopan ngamah kan, Ji, sopan santun. Oh, santunnya supaya ya jero mangku. Aduh. Sopan santun berperilaku. Ora niru lelaku. Berperilaku. Berkri. Pri, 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 la. Pri, bang, pri bangsa. Cicing. Pri, pri, la, la, ku. Ku. Perilaku. Pri, lu, la, laku. Berperilaku. Berperilaku. Alit-alit. Alit-alit. Né, né ngamel cigan di Pura Dalem. Oh. Bin yo tepuk. Ah. Jadi biar ngena, biar sing. Kalau sing tepuk sing ngena. Biar tepuk pasti ngena. Nggak sana dong. Nggih. Jani pragina ko pesu. Nah. Suud ci mau balik bungut cang. Gamel lima ci dah rokok ci amah. Ah, rokok apa amah? Sedot. Lah, soleh. Aduh. Solusinya basonya nang belajakin. Dapati mangulah pesu. Lo ci ngawi-ngawi ben ngisi ngedeng gendeng ci mau Gianyar nih. Enak. Krama saya gumi Gianyar cang lah. Nah. Inan Arjo. Nah. Ci ngedeng gendeng ci jelek gitu. Nah. Cang nak kondang gendeng apa nak konji? Gendeng apa sih, Ci? Apa ci bisa? Gendeng, gendeng. Apa nak konji? Gendeng. Gendeng lagu udah. Gendeng lagu inggih maksud ci? Gendeng apa ci bisa? Iya. Gendeng, gendeng bubuh. Bubuh basur. Basur apa? Basur, ginado. Ginado basur. Bang suling nih. Ini suling. Jen, jen suling. Oh, lihat ibu. Suling. Bo, udah kan? Aduh, sini dicangkem gendeng tengil, boy. Itu nah di mic kan anu nih. Sebenarnya nyén bisa nyuling nih. Ini kan ngoyong kéné kan kayak. Nasi kotak kan amah main. Ya, pas nasi kotak. Liu aja ada di munyin cicing ini. Lang, lang, lang. Kakanda, apa yang akan kita lakukan, Kakanda? Apa nih? Drama klasik? Da ci macem-macem, ampura titiang Ratu dané sareng sami. Nggih. Sané wénten niki ring sajebag jagat Mengwi Tani, tiang uning pragina arja akéh. Uning uling di Tabanan tiang uning nika guru-gurun tiang. Pedalang tiang uning, ampura nggih, tiang juara satu tembang ané madan Pupuh Ginada Basur terbaik di Bali. Nunas tepuk tangan. Titiang ngédéng kedua dia jadi. Yén nah tukang undang, ngundang liak, titiang sing ngédéng kedua kan. Coba. Majago rami. Kéné sugih ci gumin. Sugih aja. Moné sugih ci gumin ci di Badung. Tiga tebih. Memang tiga cici maksud ci. Tiga apa tebih orang ci? Yo, tebih tau kan? Sing moné kan. Maksud ci kan dua. Maksud ci ngomong kan? Nah, mula moné tiga. Engké sedang wang ci. Kuliah kan? Oh, kena sing ya tunjal kan sing ramah. Mana sing kan? Tusuk semua sampun daging tiga. Becik ci lemu ngaé. Daripada jumah ci ya. Nggih. Anu, aduh. Ci, kapan terus anggon nyemu gabah, anggon. Terus buat kita kéné, kéné terus. Seken ci jan ibu denyang masih ningal, Bu. Cek seken ci bu ningal di kéné. Ah, kan, bu kéné gini. Mana kan? Ingat yang banyak. Jaran goyang, ayo kita menang. Yang di sini menang ngeband. Yang di sini jaran goyang. Unik. Jaran goyang, jaran goyang. Ayo menang. Yang di sini menang ngeband. Jaran goyang. Jaran goyang. Apa, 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 apa? Wah, wah. Nani kebriket apa nih? Kemudian. Jaran goyang. Kok jaran apa? Sampi goyang. Nah, ini di Beringkit ada ci gending nih. Jangan kaji ada bungut. Kreatif padahal, mantap. Daripada ci tuh. Mungkin kan, Min. Sing, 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 sing. Maksudnya, ngisi ini angket. Angke, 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 angke. Angke, lu angke, angke, kena si jet angke, angke. Ada, ada, ada jet gitu. Masih di menengah, cek tuh. Ah. Bang, sesak angke nang pas tuh, Ci. Hah? Cuma cak dong, kene ben puane mati. Cuma aja masih dengan arang malu mati. Nah. Aman, aman, Ci. Penjalan, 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 pantau lagi. Paling aspal di Badung yang kene aspal. Penjalan, cek, cek. Aspal, cak orang Ci Malin. Kata Ci ada aspal rasa nano-nano di Ci. Aspal. Moné iki aspal yang Gianyar moné iki masih. Sing ide, siji aspal sing kene. Mau jalan kene apa jalan kene? Belum kan 2 meter gitu. Nah, nikmat, nikmat, nikmat. Mana jadi ini jalan domblok busur aja. Oh, tahu aja, wah. Polres Badung. Ada Ci, kalau dia gumi aman ini. Iya, aman. Oh, Polres yang ini. Terus motor yang ini aja. Apa? Pertamina. Oh, siapa? Mas motor dah. Motor liu dah Pertamina dah. Pertamina itu dong, Bos, lengis, pojok. Sing misi pojok, Ci, lah. Mati. Dah dari terminal. Oh, bedik, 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 ini sekarang. Jo, beli deh dong. Pertamina. Pertamina ya terminal, jo. Men motoré sing misi lengis. Misi lengis. Sing kan hidup Pertamina nih. Sing ora tongos lengis, misalnya motor pada tongos lengis, berarti motor itu Pertamina. Tongos beli lengis berarti Pertamina. Gumin sih dah. Hah? Oh, orang sih tepuk tangan. Hah? Mbak gumin sama nih cetik cek sih. Oh, biasa nggak cetik. Dia ci ajum, ci cetik di anyar membahayakan. Orin, orin atang, kita orin biasa sama cetik. Jadi apa? Cetik, cetik babi, cetik ayam. Terus cetik itu bojok. Cetik, cetik. Cetik dong. Cetik jangan main belian. Ada. Cetik itu nang guno racun. Enggak racun bang ci timpal. Sing ci belah ngelak beri kamu siang. Enggak racun ci timpal ci. Ci mengerti ci. Ini mengigal jumah ya, ampun. Mungkin lah benar, benar. Dong jadi bang cetik bang ci racun. Ci sing ngerti demi kane madan sila kedua itu kemanusiaan yang adil dan beradab. Ci enggak cetik bang ci timpal. Apa sila kedua? Sila kedua kemanusiaan yang adil dan beradab. Apa beli aja? Nah, betul. Jangan, kalau aku harus gitu. Jadi wis sabar. Sabar. Tadi lemu tadi sih kita harus sabar. Apa cara, ini cara gianya. Nah. Aman sih. Ayo dah. Ayo. Oh, nama ya kita cang milu. Saya nggak cekat bang, macam cetek saya kan. Ini kita nih. Oh, maksudnya pada cang milu aja, cang dong. Oke, tua apa sih? Ci ada di jauh. Ini madan, ci sama gumi madan medang kemulan. Medang kemulan, jadi gumi baman sekat ane madan begawan. Nah, barang bangkau dong. Ah, begawan barang ngai, ngai, ngai huru hara hara ada. Ngai huru hara. Apa huru hara hara? Huru hara. Nah, jangan huru hara gigis nih keras. Huru. Enggak. Ada apa ini? Ya, silakan, Dok. Ada masalah? Tidak. Nah, kayak kuat. Ah, ini lo, ah.